Bir YouTube kanalının en zor dönemi ilk 1000 abone ve 4000 saat eşiğidir. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bu eşiği geçen kanalların %90'ı aslında bir şans patlaması yaşamıyor. Tam aksine çok net bir strateji uyguluyor. Bu videoda o stratejiyi, YouTube'un perde arkasında gerçekten çalışan 5 kritik adımı sana açıklayacağım. Bu 5 maddeyi uygulayan kanalların çoğu 60 ila 90 gün içinde 1000 abone eşiğini geçiyor. Ve aslında bu kanallardan biri de medya eğitim kanalı. Eğer sen de tıklanan, izleten ve YouTube algoritmasının zorlanmadan önereceği içerikler yapmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar atlatmadan izle. Çünkü anlatacağım her adım doğrudan uygulamaya dönük. Şimdi arkadaşlar 1000 abone ve 4000 saat eşiğini en kısa sürede tamamlamak için en önemli adım olan birinci adımımızla başlayalım. İstikrar. Şimdi siz diyelim ki bir YouTube kanalı açtınız. YouTube kanalı açtığınız andan itibaren belli başlı günlerde hatta belli başlı saatlerde sürekli düzenli olarak kanalınıza içerik yüklemek zorundasınız. Bakın 2026 yılına girmek üzereyiz. 2025 yılında YouTube algoritmasının bir kanaldan beklediği en büyük şeylerden birisi istikrar. Yani sen düzenli bir şekilde kanalına hep aynı gün hatta aynı saat videolar paylaşmak zorundasın. Örnek veriyorum, diyelim ki sen ilk videonu 18 Eylül, 20, 22, 24, 26, 28 Eylül ardından 1 Ekim'e geçmişiz. Aşağıya doğru iniyoruz. 4, 7, 10, 13, 16, 19 sürekli aynı periyotta hiçbir şekilde fire vermeden, hatta burada saat yazmıyor. Saat yazsaydı sizlere gösterirdim. Fakat benim eski video paylaşma saatim öğlen 12 idi. Öğlen 12'de videolarım sürekli YouTube kanalımda paylaşıldı. Yani siz algoritmaya şu sinyali gönderiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu konuda ciddiyim. Ben bu işi yapacağım. Düzenli bir şekilde kanalıma içerik yüklüyorum. Benim öneri servisimi yükselt. Ben yarın bir gün seni bırakıp gitmeyeceğim diyoruz. Dolayısıyla bunu bu şekilde hiçbir şekilde fire vermeden ilk 90 gün, bakın 90 gün boyunca hiçbir şekilde içeriklerimizi bir gün dahi olsun atlatmıyoruz. Ancak ve ancak yeni kanallar bu şekilde algoritmaya kendisini ispat eder. Şimdi birçok kanalın burada yapmış olduğu hatayı söyleyeceğim sizlere. Şu an karşınızda medya eğitim kanalının kurulduğu andan itibaren kanalın ne kadar görüntülenme aldığını görüyorsunuz. X bir arkadaşımız kanal açıyor, tamam mı? İstikrarlı bir şekilde benim söylemiş olduğum gibi videolarını yüklemeye başlıyor. Fakat diyor ki ya benim her attığım video 50 izleniyor, 60 izleniyor, 100 izleniyor. Kardeşim benim de videolarım 50 izleniyordu, 100 izleniyordu, 150 izleniyordu. Bazen çok nadir 350'lere çıkıyordu. Geri düşüyordu. Artık 20 Temmuz tarihinde video yüklemeye başlayan medya eğitim kanalı 14 Eylül tarihine geldiğinde algoritma şunu söyledi. Bu kanal yaklaşık 50 gündür sürekli aynı saatte, aynı günde içerikler yüklüyor. Demek ki bu işte kararlı. Ben bunun gösterimlerini arttırayım dedi ve görmüş olduğunuz gibi grafik bu şekilde yukarıya vurdu ve aynı şekilde devam etti. Yani arkadaşlar bütün işin formülü kesinlikle ve kesinlikle pes etmemek. YouTube kanalı kurduğunuzda ilk 3 ay boyunca hiçbir şey beklemeyin. Kimi kanal 50 gün sonra görüntülenme almaya başlar. Kimi kanal 3 ay sonra görüntülenme almaya başlar. Kimi kanalda hiçbir şekilde görüntülenme almaz. Sürekli aynı periyotta devam eder. İşte biz eğitim kanalları da bunun için buradayız. Medya eğitim kanalını takip edip sizlere anlatmış olduğu adımları uyguladığınız takdirde hiçbir şekilde bu kanallardan biri olmayacaksınız. Ben sizlere bunun sözünü veriyorum. İkinci önemli aşamamıza gelelim. Şimdi algoritmanın gizli verileri vardır arkadaşlar. Her kanal üzerinde arkada çalışan bir sistem vardır. Nedir bu sistem? Otorite, güven ve uzmanlık. Aslında YouTube bu konulardan bahsediyor. Fakat birçok arkadaşımız hiçbir şekilde araştırmadığı için bu konunun ne kadar çok önem taşıdığını bilmiyor. Şimdi kısa bir şekilde sizlere bahsedeyim. Diyelim ki bir 5 yıllık YouTube kanalı hep aynı dal üzerinde içerikler üretiyor. Bu bir belgesel kanalı, tamam mı? Hayvan belgeselleri dalı altında içerikler üreten bir kanal. Şimdi YouTube belli bir zamandan sonra bu kanal sürekli aynı içerikleri ürettiği için kanalı yavaş yavaş o anahtar kelimeler üzerinde uzmanlaştırıyor. Yani kullanmış olduğu anahtar kelimelerde kanalının konseptinde gösterimlerini arttırıyor. Arama motorunda kanalın üst sıralarda çıkmasını sağlıyor. Bakın YouTuber olamayan insanların %90'ı pes ettiği için olamıyor arkadaşlar. Çünkü bu sistemlerin böyle çalıştığını bilmiyor. Sen hayvan belgeseli, Türkçe dublaj belgesel izle anahtar kelimeleri adı altında videolar yaparsan senin videoların 50 izlenmeye, 100 izlenmeye mahkum. 1000 izlenmeyi bile göremeyeceksin. Yani uzun bir süre göremeyeceksin. Şimdi arkadaşlar her kök anahtar kelimenin bir alt dalı vardır. Sizler öncelikle bu alt dallarda uzmanlaşmanız gerekiyor. Yani sen bir hayvan belgeseli üreteceksen o konuyu elinden geldiğince filtrelemen lazım. Yani alt dallardan izlenme çekmen lazım. İlk önce o konularda uzmanlaşman lazım ki sen de yarın bir gün bu anahtar kelimelerden, kök anahtar kelimelerden izlenme alabilesin. Sen hayvan belgeseli içerikleri üreten bir kanalsan bunu aslan belgeseli olarak dallandırmak,
kaplan belgeseli olarak dallandırmak zorundasın. Başlıklarını alt başlıklardan atmak zorundasın. Çünkü sen yeni bir kanalsın. Senin 5 yıllık bir belgesel kanalının otoritesine, uzmanlığına ulaşman için 50 fırın ekmek yemen lazım. YouTube kalkıp da o 5 yıldır güvendiği adamın izlenmelerini, önerilerini, arama motorundaki SEO performanslarını sana vermez. Dolayısıyla kanallarınızda kendi anahtar kelimelerinizin alt anahtar kelimelerini bulacaksınız. Bu anahtar kelimeleri kullanarak içerikler üreteceksiniz. Şimdi 3. aşamamıza gelelim. Yeni YouTube kanalları her zaman göz atma özelliklerinden izleyici çeker. Yani nedir göz atma özellikleri? Kısacası YouTube ana sayfa görüntülenmeleri. YouTube bütün kanalların videolarını ana sayfasında çıkarır ve videoları dener. Yani senin kanalının artık bu aşamadan sonra ne kadar hızlı gelişeceği tamamen buradan gelecek olan izlenmelere bağlı. YouTube senin üretmiş olduğun bütün videoları burada insanların karşısına çıkaracak ve sergilemeye başlayacak. Peki YouTube ana sayfasının nasıl çalıştığını çok kısa bir şekilde sizlere aktarayım ki konuyu daha iyi anlayın. Bir izleyici YouTube ana sayfasına geldiği zaman karşısına çıkan videolar şu şekilde sıralanır. 1. İzleyicinin abone olmuş olduğu kanalların ürettiği içerikler. 2. İzleyicinin abone olmadığı ama abone olduğu kanalla aynı içerikleri yapan diğer kanallar. 3. Senin daha önce beğenmiş olduğun videolar. Yani YouTube arama optimizasyonu izleyicilerin karşısına her ne kadar adı ana sayfa da olsa rastgele videolar çıkarmaz arkadaşlar. Şimdi bunu neden anlattık? Öncelikle insanlar YouTube ana sayfasında gezerken, yani buraya geldiğinde gezerken sizin insanları videonuza tıklattırmanız için sadece 1 saniyeniz var. Bakın, çünkü aynı bu hızda geçiyor insanlar. Bu şekilde aşağı kaydırıyor. Yani senin izleyiciyi öyle bir etkilemen gerekiyor ki senin videonu gördüğünde şöyle bir dursun, lan bu ne anlatıyormuş desin. Gördüğü görseli beğensin, ardından hemen beğen başlığı okusun, sonra senin videona tıklasın. YouTube diyor ki kardeşim, ben senin videonu 68.700 tane insanın karşısına çıkardım. Senin videona bu insanların 3.700'ü tıkladı. Yani senin gösterim tıklanma oranı %4,2. Gösterim tıklanma oranı %7 ve üzerindeyse çok başarılı bir performans olarak sayılır. YouTube öneri sistemi de bir anda tetiklenir ve videonuzu binlerce, on binlerce, belki de yüz binlerce insanın karşısına çıkarmaya başlar. Yani gösterim tıklanma oranı çok çok önemli. Sen YouTube ana sayfasından izlenmeler alacaksın çünkü yeni bir kanalsın. Dolayısıyla mutlak sonuca gelelim. Kesinlikle ve kesinlikle YouTube küçük resmi çok çok büyük önem taşıyor. Bu konuya çok fazla önem vereceksin. YouTube küçük resimlerini çok kaliteli yapacaksın. Evet, bu aşamadan sonra artık yavaş yavaş 1000 abone yolculuğumuz başladı. Artık 4000 saate doğru adım atmaya başladık. Peki her şey bu kadar mı? Tabii ki de hayır. Artık ortalama görüntülenme yüzdesi diye YouTube'un kalite kontrol aşaması var. 4. aşamamıza gelelim. Artık YouTube'un kalite kontrol aşaması. Ortalama görüntülenme yüzdesi. Evet, şimdi biz ne yaptık? İstikrarımıza dikkat ettik. Belli periyotlarda hiçbir şekilde sekte vermeden içeriklerimizi aktif bir şekilde kanalımıza yükledik. YouTube'un nasıl çalıştığını biliyoruz. Hangi konularda içerik üreteceğimize karar verdik. Alt anahtar kelimeleri kullanarak videolar yüklemeye başladık. 3. aşama, artık küçük resimlerimizi profesyonel yapmaya başladık. İnsanlara tıklattırmaya başladık. Her şey bitti mi? Tabii ki hayır. Artık YouTube'un senin nasıl bir kanal olduğuna, ne kadar kaliteli olduğuna karar verme metriğine geldik. Sen artık bu aşamada videon ne kadar kaliteli, izleyiciyi toplam video süresinin %kaçını içerisinde tutabiliyorsun. İşte bu metriğin rakip kanallarının metriğinin ne kadar üzerinde ya da altında, YouTube bütün bunları tartarak biçerek aktif bir şekilde üretmiş olduğun içeriklere bağlı anahtar kelimelerden o gün ne kadar çok YouTube trafik çekiyorsa, aynı zamanda senin üretmiş olduğun videoların anahtar kelimelerini ne kadar ilgilendiren insan YouTube'a giriyorsa, bir pasta dilimi misali YouTube'un insanlara senin kanalını sunduğu metrik bu. Tamam mı? 2 tür kanal vardır arkadaşlar. 1. Yüksek kaliteli kanal. 2. Düşük kaliteli kanal. İşte YouTube eğer senin bu metriğin de yüksekse, gösterim tıklanma oranın da yüksekse, seni yüksek kaliteli bir kanal olarak görür ve senin kanalın o kadar hızlı büyür. Dolayısıyla içeriklerinde kaliteli yapmak zorundasın. Senin videona tıklayan insanları videonun içerisinde uzun süre tutmak zorundasın. Bunun belli başlı yöntemleri var, taktikleri var. Yani bunun için üst düzey profesyonel bir insan olmana gerek yok. Tamam mı? Medya Eğitim kanalı zaten bunun için burada. Bizim içeriklerimizi takip et. Hani bir izleyiciyi videonda nasıl tutarsın? İzleyiciyi videona nasıl kitlersin? Nasıl kancalarsın? Bunun hakkında zaten içerikler üretiyoruz. Beni izleyerek, göstermiş olduğum adımları uygulayarak zaten bu metriklerini yükselteceksin kardeşim. YouTube'a başlayan insanlar zaten
Profesör değil, doçent doktor değil. Senin gibi benim gibi sıradan bir insan. Sadece nasıl bir strateji uygulaması gerektiğini biliyor. Yani başarılı kanallar sadece nasıl strateji uygulaması gerektiğini bilen kanallar. Zamanla yani sen bu metriklerini yükselteceksin zaten. Bu adımları da uyguladıktan sonra kanalınız belli başlı bir şekilde yavaş yavaş büyümeye başlayacak arkadaşlar. Şimdi 5. aşamamıza gelelim. Artık sen yavaş yavaş en az bir aydır aktif bir şekilde içerik üretiyorsun. Şimdi YouTube Studio'ya giriyoruz. Girdikten sonra sol tarafta Analytics göreceksiniz. Buraya bir kere tıklıyoruz ve sağ taraf daha fazla göster kısmı olacak. Buna bir kere tıklıyoruz. Şimdi burada gelişmiş modun yanındaki raporun yanındaki oka bir kere tıklayıp son 28 günde en çok görüntülenen içerikler kısmına bir kere basıyoruz. Ardından YouTube senin son 28 günde en çok hangi içeriklerinin izlendiğini karşına çıkarıyor. Şimdi alman gereken mesaj burada şu. Benim bir videom 3600 izlendiyse, öteki videom 13800 görüntülendiyse son bir ayda, demek ki bu içerikte bir şey var. İnsanlar bunu seviyor, buna tıklıyor. Yani benim yapmış olduğum bu video beğenilmiş. Ne yapıyorsun? Aynı konuda, benzer konuda içerikler üretiyorsun. Yani çekmesi kolay olan değil. Acaba bunu çeksem tutar mı değil. Senin kanalında en çok tutan videoya benzer içerikler yüklüyorsun ki zaten bu konuda bir başarı elde etmişsin. Başarının üzerine gidiyorsun. Bu taktiği kesinlikle küçümsemeyin arkadaşlar. En çok görüntülenen videolarınıza benzer videolar ürettiğinizde ilk 4000 saati tamamlama hızınız 2 katına 3 katına çıkacaktır. Şimdi farklı içerikler üretmek istiyorsundur. O planı biraz arkada tut, tamam mı? Biraz ertele o planını. Sen en çok izlenen videoların üzerine git ki 4000 saati hızlı bir şekilde doldur. Artık para kazanma aşamasını yavaş yavaş açmaya başla. Ardından istediğini yükle kanalına. Yani kesinlikle ve kesinlikle tutmuş videolarınızın üzerine gidiyorsunuz. Şimdi canı gönülden buraya kadar izlediysen emin ol 1000 abone 4000 saati tamamlamak hayal değil. Bunun en canlı örneklerinden biri benim kanalım. Tamamen sıfırdan başlayarak 1000 abone 4000 saati 2,5 ayda tamamladım. Ve şu an kanal 5. ayına doğru ilerliyor. Daha 5. ayını bile doldurmadı. Dar bir nişte içerik üretmeme rağmen 2300 abone 8000-9000 saate yakında izlenme süremiz mevcut. Son olarak sana önerim seni yanlış yönlendiren, sana clickbait yapan, işte 2 shorts videosundan 550.000 TL nasıl kazandım diye bir başlık atarak içerik üreten insanları izleyeceğine tamamen gerçek bilgilerin verildiği, hiçbir şekilde senin duygularınla oynamayan Medya Eğitim kanalını takip etmeni, abone değilsen abone olmanı öneriyorum. Biz burada hiçbir şekilde çizgimizi bozmayacağız. YouTube katıl hizmetlerimiz aktif. Medya Eğitim kanalı senin kanalını detaylı bir şekilde incelesin. Sana özel, üyelere özel kısmından bir video paylaşsın. Sana bir yol haritası çizsin. Aynı zamanda da sosyal medyadan sürekli seninle birlikte iletişim halinde olsun istiyorsan katıl hizmetlerimize göz atabilirsin. Medya Eğitim kanalından bugünlük bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.